Kumríksudung appíng Mising régam, appíng Mising Ao YouTube channel sokké, silo ngo lokoloppé gídun nolum maje lubisu. Ngoluk North East or best fishery émna lupayé. So, North East or airupé botta payané fishery dé okolo dun, silo nolu léngkan biyé. Odokké supak video start modak agídolo nolum maje lubisupé. Sé pukuri ké édíko kapé muntala ratu son imang kamang, so nolum ayo léngkan biyé. Odokké video dém skip mapé last dopé kala dutoka émna Mising rong kupas video dém. Sé kanam kídí sé na, so fishery kídí sé, bibhinno dhoronor hutton mane so ongom bulum bulu tora modak. So buluk sé tílí kabék dupé, kumam bulum motal tu majan majan lo, kérapé kabék dupé. Séroké buluk dungko office, so buluk dungko office dém sé nolum maje tongkan biyé. So guys, nolum ajjouko léngkan bitila gíyé. So, ngoluk lupa luma ngoluk jitu niki END ali kídímé sémpé sincerely pé momang. So kangkanpé sincerely pé bulu mola létung, ekdom pura kangkanpé mola létung. Aru bikhekhkoi kabék dupé sé area sé édíko pukuri muntala létung son. Nana dhoronor bulu ongom tordak, aru buluk jitu niki rok kormi, agér gerna tani kídím sin taiyé. So oko oko agérém, oko oko ongom tordon. Nolu please video dém katíla dutok. Wow, yaar, super. Belok ko mil tun sé katok. Belok oko inne nehon kintu mojapé mola létung. Bulu supak bulu ongom etkala madung. Bolop sin nolum gígel léngkan biyé. Oh, kapi kapi na ongom la asar asar. চাগে পোনা মাছ নেকি? So, kabék dupé, aru onade borok kudi kotipoti tani gel, aru agérém gel sudah. Ngolu lupa lu, ngolu yame sinda, kintu tothapiyo ngolu, ajane ngolu, ajinang gernam agérém sine ngolu anu sudah. Actually, agér gernam dé manu supé lagimang. Aru prithibi so jonom tak agér go gere dola sipanam, kintu ngolu be time pé sin ngolu sin aremu pirak, emu pé sin ongmai piram loss pakdak. Guys, silo ngo ajjouko lubiyé. So, Mohabao fishery sé, tiko, keitang ko ajjou, cameraman ajjou léngkan bitoka. Buluk témpé guiranna area sé léngkan bitok. Édíko dun kara kangamangél kekon dole sin, édung aru sa kekon kídí sé sin dung. Dokké régama ajjouko nolok kinnam légapé lubipé émna madung. So Mohabao fishery sé ongom nana dhoronor ongom parak aru osna pé sin sé ongom parak. So Golaghat gíyé porimílo so lalang, oinu ngoluk okai lopé ngolu, so gari lopé gípénam dorkar kamang, ngolu so Mohabao fishery sopé gímílo ngolu ostapé ongom parak, jiman ngolu quintal system pé lalam, dhoro ngolu 50 kg ba quintalor uporot loi, maximum ngolu 20 toka, 30 toka holeu ngolu komke ngolu pam mas dém. So, appíngké kinnam légala. Asa kangkanpé CCTV ém sin fitting na mana létung. Régam, silo Mohabao fishery sok bikhoye nolum ajjouko lubisuyé. So, sopé gímílo airupé ngolu kom rate ot ongom payé aru so ngolukké Misingé prai ngolukké dodga aru gílalo ngolukké dhoro ongo ajinam bikhekhkoi dorkari arak. So, heikarone koisu, so Mohabao fishery sopé gílang aru kom rate ot nolu payé ongom. So, heikarone silo nolum ajjou lubidung. So, jodi idok jodi ongom lapé émna médumílo nolu description link bo contact number ém biyé, contact layé. So régam katok supak ajjou nolu léngkan bikupé area sé édíko kangkan nadun aru kapi kapin fishery kapi kapin ongom tordan nana dhoronor ongom so parak. So Mising régam video dém ngo besiko bojeko arai momabong, ségolo video dém loyébong. Dokké video sém jiman para jiman share tok jate sékai gílat aru dodga puné kídídok légapé sinda, sé video sém bikhekhkoi dorkari arak. Karon Kom rate lok aru jiman per quintal pé lamílo ngolu komse kom gadi lok lapénam né ngolu sépin bottan pukuri lok lamílo ngolu kom rate lok sin ngolu ongom payé. So, eikarone ngo video sém Mising régam ké léga lok silo video sém aja mokan bidung. Odokké video dém jiman para jiman share dang, like lang, comment lang en subscribe dém ipayok. Mising régam, ngo video dém sokol dém, bye bye.